Deputy Chairman Kepek ke Aphialam lo alang litum tribal candidate ke dak longlia pata ta longli puloke longlia pata ta lo tumhan pi nang ne aronave ke doji aronave la pen latum 1951 apc ke wang amunit sai se latum election ta thur nang ne thur longle pen vote ta pi longle utang de ke non ke aku deputy chairman di pitu la ke heno pigalam lo la ke 6 schedule kapi phuk binong lo ajaha tum puji mene aprang sadhon data deputy chairman lo ne ko pilone dolo hulo la pen ke janardan pathok ta deputy chairman lo pulo la pen non api ako pathok inurabang alang lipanta em ta pitu det lo lai hoi alam la an ke pi det lo pule non ta pi bom nang ji palam dak ilitum deng un e la solam ke athema halaki pi anta ke chok chelo halaki pi anta sik sidul ka pi phuk sai sel ante aprang da pi phuk lo pot itum non anda pi phuk to bom sina ulote la bangke itum ki vir na ke dam ko lage ako la puson ki klem basi ilitum karbietum mate inglong arata tum vir bom karbiang long ke tribal area ulo anpar ke ili ke than ka pe klar hilang ason ke avelu kusinili mata ajaha tum ako puthiji mene ke cheng hot dc Aphan alang lipan deputy galhela chairman se pidat lo puji mene dc ke tribal ka leader ta cheplang thek puji mene hala bangke la ke interim council hut alam la ke election pedo de pin pen isi council selam lo election pedo un ela hala bang so assam government si aron selam lo assam governor pulo ki puke governor se aron selam lo hala daksi dc Aphan interim chairman ke pe hala bangela ke ason ga prek lo lage election do un edet lang posi pe dolo la pen hala election do de pin sita election ka pe do ji Aphan bangke meeting e do nang pok lo kente la si hala da chairman ko matlon de hala bangsu election pe do nang ho ko chingwa ji ba son claim nang ho ko chingwa ji ko ma lo chairman ke do po la sihala tum dc Aphan pikok lo anu ka preke thek the daji ke lamas ke pilo la thuge hala ke tum chok che pudun un e hala bangke la pen la phi an ki pitho bangla ke chok se sel la possibility tum ke chini na hi ke la non Ajith Kumar Dey Aphan election ka pi thor ta ke chok chelo vote ka pi pilong lok ta ke chok chelo la pen non deputy chairman ke pitho bange chok che thu mu chot la lage 6 schedule ka pi phuk thu binong la son pe phuk bom le te la ke elitum a det elitum a khay inglong arat ke virang lo vir det khanjang